Tam sim no yog hnub no tuaj rau lub tshav toj no dua yom. No heev, no heev li ces tam sim no peb tseem los nyob puag saum roob no, ntej taws thiab nyuam yaj thiab saib Hmoob thiab, Hmoob tiag tiag Hmoob. Rooj teb no nyob tau kho siab zim xwb, nyob puag saum roob xwb. Cua hlob hlob thiab mas no tiag tiag li. Tej nej pom ua zam no txhob xav tias yog hluas nkauj lawm, lawv poj niam nkaus xwb lawm. Cov hluas nkauj mas yog cov tsis ua zam, cov ua zam no ces lawv poj niam nkaus xwb. Teb chaws no tsis zoo peb teb chaws lawm, txhob lam mus thab hais lus rau lawv tsam lawv tej txiv muaj yees ncaws. Ob tug no hluas nkauj. Cov txaj txaj muag no mas yog hluas nkauj, ho cov ua zam no ces lawv poj niam nkaus xwb. No dhau li, tes txias tag li na. No dhau ces rov qab los nrog cov me nyuam hluas nkauj Hmoob Suav no zaum tham pem thiaj li tsis no no. Cuab ntxiab no peb saib no no. Cuab hluas nkauj os. Hluas nkauj rooj teb no zoo nkauj dhau ntshe ua siab nyob pab tag lag tsis rov qab mus tsev lauj. Ntes nej txhob tso nkauj poj. Txaj muag tiag tiag thiab. Ua xav pom dab me me no na. Hauv no pom tsis tau riam. No mog. Ces cuab ntxiab koj puas tau cuab los? Kuv txawj cuab hluas nkauj xwb. Los, ces muab cuab ces ua li no na. Ua li no ces txhos rau ces muab tus no, tus no khaws no na. Khaws no. Ua zoo na yog na. Ua zoo na. Loj nkaus tus me. Kuv mas pe kiag kuv tsis kam, pe kiag kuv tsis kam no ntag. Kuv ncaws, kuv ncaws ib tog. Ib tsam tias kuv tsis nco qab kuv siv lub npe na. Tsis ua cas, tsis ua cas. Kuv tsis nco qab. Tsis ua cas, siab loj txiv neej yawg, lawv yuam kev xwb. Leej twg nrog kuv ncaws ces kuv ncaws lub ntawd nkaus xwb. Yog li thaib lub sim nco sov koj siv lub ntawd kuv txawj siv thiab lauj. Siv koj kawg sab ncaws lub ntawd. Hay không mas. Koj puas paub tias kuv kawm vus suj pem Khub Mees los no na? No, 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 koj lub vus suj ntawd koj. Tej mus coob tshaj plaws li. Koj tsis nrog kuv ncaws ces ib ntsis koj nrog kuv ncaws xwb xwb. Tsis ncaws. Kwv tij zoo npaum no tsis ncaws li os. Mus hauv ces koj cuab ncaws, kuv yeej paub, kuv tsis kam nrog koj ncaws. Mus hauv mas kuv ntse tib ywm ces koj ncaws xwb, ncaws txaus ces koj tias tsum ces wb tsum xwb las. Koj tsis cia kuv ncaws thiab koj txhob ncaws kuv heev. Tsis ncaws koj, koj qhov deb deb tuaj na. Kuv cia koj ncaws ib chim txaus txaus li. Koj pais mus txog tod koj tias, cov kwv tij ntau zoo tshaj tiag. Ncaws cuam mas lawv cia yus ncaws xwb os, lawv tsis ncaws los. Yog kuv pais pem lawv ib pliag kuv mam los. Tus no thiaj yog hluas nkauj na. Yog kawg. Ho cov ua zam no ces lawv tej poj niam xwb. Tham mas koj mag nyob nkuaj na. Cov koj xyov. Tus hnav tsho dawb no hluas nkauj thiab. Yog, yog kawg. Ob moos, nej pais ntej yom? Ib chim kuv rab tsheb los kuv pais pem lawv ib pliag kuv thiaj los. Pais ntej yom? Kuv tseem, cov no thawj lub ib nyaj yus, tsaug yus. Lawv yuam kev xwb, lawv tsis tau ncaws, yog koj nrog kuv ncaws ces kuv kawg ua lub ntawd koj nkaus xwb. No tiag tiag. No. Koj tsis ntshai kab mob yog? Tsis ntshai li, tos txog peb niam tej no ces pem ntsoov nej tus tas. Koj tsis ntshai yam li kuv thiab. Tsis ntshai, cov no nyiam muaj nyiam txoj hmoo. Txog leej twg ces ntws ua siab tuag. No tiag tiag li teb chaws no. Koj tsis tau mus tsev lawm? Nrog dab laug nkawd mus. Txiv me hu, txiv me hu dab laug. Tij Txooj nkawd. Mus, Wb tseem, tseem.